Литературая фестиваль шаерамы нырысьсэ радъяськиз. Асьме лыдӟисьёс понна со праздниклы пӧрмиз. Тужгес но трос шумпотон вайиз покчиослы. Ижкарысь пиналъёс, кылсярысь, тодмо нылпи гожъясен, «Смешарики» мультсериаллэн автореныз Игорь Шевчукен пумиськылӥзы. Нош Пичи Пургалась нылъёс но пиос понна соин адӟиськыны бадӟым шуд вал. Гуртъёсы сыӵе бадӟым куноос ӵем уг вуыло. Ми доры шӧдтэк шорысь вуиз Игорь Шевчук, озьы пиналъёслы гожъясь, поэт, о ведь. Со вал зэмос праздник, ми дорын вал со праздник, милям, ну, сое вераны кылын уг луы, мар со артист, кыӵе вал со пумиськон, о ведь, и кыӵе мылкыдын милям пиналъёсмы кошкизы. Литературая фестиваль улсын тужгес пусйымон ужрад Воткинск ёросысь Июльской черкогуртысь лыдӟиськоннилы Сергей Михалковлэсь нимзэ сётон. Гурт библиотекаослэн татчыозь сыӵе ним басьямзы ӧй вал. Солы луыса лыдӟиськонни сюрс ӵыжвыль книгаосын узырмиз. Со огшоры гинэ библиотека вал, солэн нимыз ӧвӧл, и малпаськомы, тани со мар сётоз со Сергей Михалковлэн нимыз, малы ке со кыӵе ке но азьланьтӥськон мед сётоз кадь потэ, малы ке шуоно со огъя сыӵе уже содружество библиотек Сергея Михалкова, малпасько, кыӵе ке но азьланьтӥськозы соослэн проектъёссы но, валче ужъёссы но. Литературая фестивалез ворсан библиотекарьёслэн ӧнер нуналэнызы тупаз. Ужрад ӵапак соослэн тыршемзы улсын шаертӥмы паськыт вамышъяз. Та удыслы 15 арзэ сётӥз ни Светлана Зверева. Ӧнер нуналаз сое ужрадэ ӧтем мукет библиотекарьёсын ӵош данъетэн пусйизы. Шуо, туала арын уг лыдӟисько, мон верасал, лыдӟисько. Малы ке шуоно, лыктон пиналъёс но, егитъёс. Лыдӟиськись адями со котьку но лыдӟиське, арлыдоос но лыкто, соос шуо, вот ми вань библиотекаысьтыды литератураез лыдӟимы ни, вань-а вылез, вылез басьтӥське. Лыдӟисьёс вань бере, литературая фестиваль но азьланьтӥськоз. Вуоноез ужрад шаерамы 2022-тӥ арын ортчоз. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».